Om Swastiastu. Inggih alit-alit sareng sami, sané mangkin kacunduk malih sareng Bapak Gedé Edi Subawa, sané pacang ngaturin peplajahan basa Bali ring rahina mangkin. Pangaptin Bapak, sarengin peplajahan puniki kantos puput nggih, mangda alit-alit mrasidayang ngresep napi daging peplajahan ring rahina mangkin. Inggih, sané mangkin pacang kawitin Bapak. Nah, alit-alit sinareng sami, niki Bapak ngunggahang nggih makudang-kudang gegambaran nggih. Menawita alit-alit sampun uning gambar napi manten sané wénten ring video puniki. Nah, niki gambar napi alit-alit nggih? Nah, pastika niki gambar lontar. Niki gambar napi? Gambar dulang nggih, miwah sané lianan. Malih jebos Bapak pacang nelatarang indik makasami gambar puniki. Nggih, manut gambar sané sampun Bapak unggahang niki, mangkin materi peplajahan inggih punika nyurat lontar nggih. Materi peplajahan rahina mangkin inggih punika nyurat lontar. Inggih mangkin sadurung lantur, mungguing wénten tetujon peplajahan iraga nggih, utawi tujuan pembelajaran. Sané kapertama, wénten punika, napi punika nyurat lontar? Yéning ring basa Indonesia, apa itu menulis lontar? Sané kaping kalih, napi manten piranti nyurat lontar? Utawi apa saja sarana menulis lontar? Sané kaping tiga, sapunapi tata cara nyurat lontar? Utawi bagaimana tata cara menulis lontar? Inggih, mangkin lanturang ring tetujon sané kapertama, inggih punika, napi punika nyurat lontar? Nah, niki alit-alit nggih, ngiring sareng sami cingakin. Nyurat lontar puniki inggih punika parikrama sajeroning basa indik nyurat aksara Bali ring sarana sané marupa daun lontar. Nah, mangkin Pak Edi translate nggih, mangda alit-alit sayan tinglas utawi ngresep. Nggih. Kegiatan berbahasa tentang menulis aksara Bali di dalam sarana yang berupa daun lontar. Nah, nika artosnyané nggih, yéning ring basa Indonesia. Mangkin, manut panglimbak aab jagat, nyurat lontar kantun kamargiang olih para krama Bali kantos mangkin. Nah, berdasarkan zamannya nggih, mangkin sampun kasengguh zaman globalisasi. Menulis lontar ini masih dijalankan atau dilaksanakan nggih oleh masyarakat Bali sampai dengan sekarang. Nggih, imbanyané utawi contoh nyata, mangkin kantun wénten akéh wimbakara utawi lomba nyurat lontar nggih. Umpami ring Pesta Kesenian Bali, umpami ring Porsenijar, umpami ring Bulan Bahasa Bali, wénten sané ngamargiang wimbakara nyurat lontar nggih. Kénten taler umpami ring ulang tahun kampus nggih, umpami ring Unud, ring Undiksha, STAH Mpu Kuturan, STKIP, miwah sané lianan, kantun punika ngamargiang wimbakara nyurat lontar. Dadosnyané, nyurat lontar puniki banget mawiguna nggih, alit-alit nggih, sangat bermanfaat. Ngiring alit-alit ngawit mangkin mangda wénten kayun mlajahin indik sesuratan lontar nggih, duaning niki pinaka tetamian kaluhuran utawi warisan leluhur. Mangkin lanturang. Nah, tetujon sané kaping kalih inggih punika napi manten piranti nyurat lontar utawi apa saja sarana menulis lontar. Nggih, sané kapertama, alit-alit niki napi wastané nggih? Ampunang niki nggih, yéning niki pastika alit-alit uning nggih, niki canang. Nah, nanging niki. Niki sarana sané kapertama nyurat lontar alit-alit. Nah, niki pangrupak nggih. Niki kabaos pangrupak. Nah, mangkin pangrupak nika napi? Nah, niki pangrupak sarana sané pinih utama, sané mamuncuk lanying tur kaanggén nyurat ring lontar. Artinya, sarana yang paling utama nggih, mamuncuk nika mempunyai ujung nggih, ujung yang tajam dan digunakan untuk menulis lontar. Nah, niki nggih. Niki muncukné niki sané kaanggén nyurat lontar. Umpami, yéning iraga nyurat aksara Bali ring buku, wénten nika pensil sané kaanggén nyurat lontar nggih. Mangkin yéning ring lontar sané kaanggén inggih punika pangrupak. Nah, sakadi gambar niki nggih. Niki lontar, niki pangrupak sané kaanggén nyurat aksara-aksara Bali ring lontar puniki nggih. Mangkin lanturang sané kaping kalih, nah niki alit-alit, niki pastika kabaos lontar nggih. Nah, niki pateh sakadi puniki nggih lontar. Niki lontar kosong. Niki lontar sané sampun kasuratin antuk aksara Bali. Nah, mangkin lontar puniki taler piranti sané pinih utama sané kaanggén ngenahang aksara. Artinya, alat yang sangat utama nggih, yang digunakan untuk menempatkan aksara, inggihan aksara Bali. Nggih, yéning iraga nyurat aksara nganggén pensil, nah, piranti sané kaanggén ngenahang aksara pastika buku nggih, alit-alit. Mangkin yéning nganggén pangrupak, pastika piranti sané kaanggén ngenahang aksara wénten punika lontar nggih, sakadi puniki. Aksara Bali puniki kasurat ring lontar. Wénten kawigunan utawi artos lontar punika. Mangkin lanturang, nah niki alit-alit nggih. Napi nika paiketan dulang sareng nyurat lontar? Menawi té alit-alit uning dulang punika kaanggén sarana makarya banten nggih. Nanging ring nyurat lontar taler nganggén dulang. Nggih, nah, mangkin dulang niki napi? Nah, niki nggih. Piranti sané kaanggén tatakan kapertama ritatkala nyurat lontar nggih. Niki ampura salah ketik niki, nyurat lontar. Yéning iraga nyurat aksara Bali ring buku, tatakan punika nganggén méja nggih. Mangkin yéning iraga nyurat aksara Bali ring lontar, tatakan punika nganggén dulang nggih. Dulang puniki pinaka méja nggih, pateh kawigunannyané. Mangkin lanturang. Nah niki, napi nika niki alit-alit? Nah niki napiké galeng? Inggih boya nggih. Yéning ring nyurat lontar niki kabaos lungka-lungka nggih. Lungka-lungka niki utawi galeng cerik nggih. Nah mangkin lungka-lungka puniki piranti sané kaanggén tatakan tangan ritatkala nyurat lontar. Ampura niki iwang taler nggih, tatakan tangan punika artinya alas untuk tangan nggih. Duaning yéning nénten nganggén lungka-lungka, pastika alit-alit tangannyané sakit nggih. Mangkin yéning nénten sakit punika dados nganggén lungka-lungka nggih. Lungka-lungka puniki kagenahang ring duur dulang. Wau alit-alit nyurat lontar nggih, mangda tangannyané nénten sakit. Kawigunan lungka-lungka puniki. Mangkin lanturang alit-alit. Nah, niki lontar nggih. Sampun iwau niki dulang. Nah, mangkin niki nggih, napi niki? Alit-alit, Wénten sané uning? Nggih. Niki kabaos sumpé nggih. Sumpé puniki napi? Nah, niki piranti sané kaanggén negul lontar utawi sarana atau alat yang digunakan untuk negul punika mengikat lontar. Napi mawinan nganggén sumpé? Ritatkala alit-alit nyurat aksara Bali ring lontar, mangda lontar puniki nénten kabaos mabrarakan nggih. Oke. Mangda dados siki. Antuk punika dados nganggén sumpé mangda tekek niki nggih, mangda dangan alit-alit nyurat lontar utawi gampang. Nah, mangkin Bapak wénten catatan niki nggih. Yéning nénten wénten sumpé, dados kagentosin nganggén karét lan klip buku. Nah, niki nggih, nganggén karét dados, nganggén klip buku dados nggih. Duaning sumpé puniki méweh ngaryanin nggih utawi sulit membuat. Yéning nganggén karét, nah, niki taler nggih, kanan kiri nganggén karét. Yéning nganggén klip buku, kanan kiri nganggén klip buku nggih, mangda seimbang. Nah, mangkin alit-alit lanturang nggih. Nah, niki napi alit-alit? Inggih, patut nggih. Yéning ring basa Indonesia niki kabaos napi nggih? Tingkih puniki napi? Nah, kemiri nggih, niki kabaos kemiri. Yéning ring basa Bali, tingkih. Nah, mangkin Pak Edi, napi nika paiketan tingkih sareng nyurat lontar? Paiketannyané, tingkih puniki piranti sané kaanggén nyendekang aksara rikala sampun kawarnain. Nggih, artinya alat niki digunakan untuk memperjelas aksara Bali nggih ketika kita sudah selesai mewarnai nggih. Nah, tingkih puniki niki tingkih sané durung katunu nggih. Nah, mangkin mangda alit-alit prasida nyendekang aksara utawi memperjelas aksara Bali ring lontar niki, tingkih niki mangda katunu dumun nggih, mangda mawarna sakadi puniki nggih, mawarna selem. Usan punika wau tulisan aksara Bali punika kagosok utawi diwarnai nggih, mangda tinglas sakadi puniki nggih. Malih jebos Bapak Edi tlatarang indik tata caranyané. Pastika alit-alit ngerti utawi ngresep nggih. Mangkin lanturang, nah niki alit-alit wénten piranti tambahan nggih utawi alat-alat tambahan nggih. Nah, niki kawastanin pensil utawi potlot, niki penggaris, niki kapas nggih. Mangkin niki umpami Pak Edi icén imba nggih. Niki lontar alit-alit. Nah, niki lontar. Yéning sadurung alit-alit nyurat, mangda kadagingin margin dumun nggih utawi garis pinggir. Mangda prasida sesuratannyané jegjeg nggih, mangda nénten bengkat-bengkot sakadi pajalan lipi nggih. Nah, niki bolong, driki dagingin margin, driki bolong, dagingin kanan kiri margin, driki bolong, dagingin margin. Nah, margin puniki utawi garis puniki, yéning lontarnyané 30 senti, dados nganggén margin ukuran 1,5 senti nggih. Nah, driki 1,5, driki 1,5, driki 1,5, driki 1,5 nggih. Yéning lontarnyané ukuran selaé utawi 25, dados driki 1, driki 1, driki 1, driki 1 nggih. Nah, garis puniki pastika niki pensil anggén nggih. Nah, mangda beneng anggén penggaris. Nah, kapas niki napi kawigunannyané? Niki sausan iraga ngwarnain nganggén tingkih wau kagosok nggih. Gosok mangda prasida bersih. Nggih, alit-alit sampunang sumanangsaya utawi kawatir nggih. Pensil puniki rikala sampun kadagingin kemiri utawi tingkih matunu iwau, rikala kagosok nganggén kapas, pastika ilang niki nggih. Niki ilang nggih. Nah, nika indik piranti tambahan. Mangkin lanturang Pak Edi. Tetujon peplajahan sané kaping tiga inggih punika sapunapi tata cara nyurat lontar. Nah, niki sané banget penting nggih. Bagaimana cara kita menulis lontar? Sané kapertama, alit, nah, uratiang dumun posisi malinggih nggih utawi tata cara kita duduk mangda nénten iwang. Nah, niki pinaka imba nggih utawi conto, niki wénten Bapak Wayan Koster nggih pinaka Gubernur Bali. Nah, alit-alit, nah niki yéning sané lanang posisi malinggih puniki sila sana nggih. Nah, sakadi Bapak Wayan Koster bersila niki nggih, sampun patut niki. Usan punika sané istri bajrasana utawi matimpuh. Nah, sakadi Ibu Koster niki nggih, niki matimpuh, sawitrannyané taler matimpuh. Nah, niki sané patut nggih alit-alit indik posisi malinggih. Mangkin lanturang sané kaping kalih, tata cara ngamel pangrupak utawi tata cara memegang pangrupak. Sapunapi sané becik nggih. Nah, niki tata caranyané, nah niki sakadi gambar nggih. Taler Pak Edi sampun bahbahang ini, niki wénten catetan nggih. Sané kapertama jempol dumun. Nah, jempol, jempol sané kiwa nggih utawi jempol yang kanan. Ring sisi kiwa. Nah, sisi kiwa niki berarti di sisi kiri nggih. Nah, di sisi kiri niki nggih. Menawi itu gambarné mabading niki, yéning alit-alit sakadi ngamel pulpén pasti jempol nika ring sisi kiwa utawi sebelah kiri. Mangkin telunjuk. Niki telunjuk nggih. Nah, telunjuk puniki ring duur lan tengah. Nah, niki ring duur lan tengah pangrupak nggih. Mangkin jari tengah. Nah, jari tengah niki nggih, jari tengah ring sisi tengen utawi sebelah kanan pangrupak nggih. Dadosnyané ngamel punika nganggén tiga nggih, jempol ring sisi kiwa, telunjuk ring duur lan tengah, jari tengah ring sisi tengen, sakadi gambar puniki nggih. Mangkin lanturang alit-alit. Sané kaping tiga, tata cara ngamel lontar utawi tata cara memegang lontar nggih. Nah, mangkin sakadi puniki tata cara nggih. Nah, niki Pak Edi sampun dagingin catetan nggih. Uratiang catetan puniki utawi perhatikan, nglantur cingakin gambar nggih. Catetan puniki kajepit nganggén kalih jari tangan sané kiwa nggih. Nah, dua jari tangan yang kiri nggih. Nah, telunjuk ring duur lontar, sakadi puniki niki telunjuk ring duur lontar, lan jari tengah ring sor lontar utawi di betén nggih. Nah, niki tata cara ngamel lontar utawi tata cara memegang lontar. Mangda kajepit nganggén telunjuk tangan kiri lan jari tengah tangan kiri nggih, mangda kajepit dumun. Mangkin lanturang sané kaping empat, indik tata cara nyurat. Nah, mangkin alit-alit krana niki panjang utawi lantang nggih. Mangkin pirengang lan resepang penataran saking Bapak nggih. Tata cara nyurat. Sané kapertama, alit-alit mangda becikang dumun ngamel pangrupak nggih, sakadi napi sané sampun Pak Edi tlatarang iwau. Sané kaping kalih, alit-alit becikang taler ngamel pangrupak sakadi sané sampun Pak Edi tlatarang iwau. Sané kaping tiga, becikang malinggih nggih, sakadi sané sampun Pak Edi tlatarang iwau. Nah, mangkin tata cara nyurat puniki sané kapertama kakawitin saking lontar sané sebelah kiri nggih, pojok kiri atas nggih. Ah, niki imbanyané nggih. Ah, niki tata cara ngawit driki dumun alit-alit nyurat nggih. Ah, ngawit driki sané kapertama, yéning nyurat lontar punika mangda kakawitin dumun antuk sa nggih utawi mantra. Sakadi puniki, Om Awighnam Astu Namo Sidham. Nah, nggih, niki wénten Panti Agung niki nggih, kapit antuk Panti Agung. Usan punika wau alit-alit murda nggih, murda utawi judul. Judul satua, judul wacana utawi sane lianan. Usan punika wau kalanturang antuk paragraf sane kapertama. Dadosnyane nyuratnyane ngawit driki dumun, usan driki puput, wau kalanturang driki, usan driki puput sampunang driki nggih. Nah, nika iwang. Driki puput mangkin mawali malih ring sebelah kiri. Seret, kantos driki puput, kantos driki puput, lanturang malih riki miwah selanturnyane nggih. Nika tata cara nyurat. Nah, mangkin tambahan nggih. Nah, niki wenten jempol kiri. Napi nika kawigunan jempol kiri rikala nyurat? Jempol kiri puniki pinaka motor nggih, niki sane nyokong utawi mendorong pangrupak rikala nyurat nggih, mangda tegep utawi dangan nggih. Kenten tata cara nyurat lontar. Mangkin lanturang Bapak, tata cara nyelemin utawi mewarnai nggih. Nah, mangkin pirengang taler. Tata cara nyelemin utawi mewarnai pirantinyane sakadi sane sampun Bapak Edi iwau uningayang, indik piranti inggih punika kemiri utawi tingkih sane matunu. Nah, sakadi puniki nggih alit-alit, mangda satu kenten nggih, satu jalan nggih, sampunang bulak-balik. Nah, nika iwang mangda lontar punika nenten cacat nggih. Nah, niki ngawit kiri dumun, kiri atas, terus ke kanan, kiri ke kanan, kiri ke kanan, kiri ke kanan. Kantos makasami sesuratan ring aksara Bali punika ring lontar sami keni tingkih sane sampun katunu nggih. Nah, risampune sami sampun kawarnain, wau punika karesikin utawi dibersihkan dengan kapas utawi dados nganggen tisu nggih. Nah, niki kapas dados, tisu dados. Nah, usan punika mangda alit-alit cingakin dumun nenten wenten lontar sane kotor utawi nenten nggih. Nah, resikin dumun kasami mangda prasida pakaryan nyurat lontar prasida becik utawi puput nggih. Nah, mangkin alit-alit wenten sane mataken kantos driki indik peplajahan nyurat lontar? Yening wenten, dados ring lintang komentar nggih. Dados ring lintang komentar, uningayang utawi bah-bahang pitakennyane, pastika Bapak cawis nggih. Nggih, alit-alit. Yening alit-alit meled utawi kayun nguningin tata cara nyurat lontar sane jangkep nggih utawi sane lengkap, prasida alit-alit cingakin utawi rereh ring YouTube. Nah, niki Pak Edi sampun dagingin nggih utawi niki wenten link YouTube sane dados adik-adik utawi alit-alit anggen referensi nggih. Mangda melajah lontar alit-alit prasida becik. Mangkin alit-alit, peplajahan basa Bali kantos iriki dumun, duaning galah sampun puput. Nggih, makatiga tetujon punika sampun puput Pak Edi tlatarang. Menawita Pak Edi wenten kekirangan sajeroning nuntun adik-adik ring peplajahan rahina mangkin, Bapak nunas geng rena pangampura. Nggih, maka wasaning atur, Bapak puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Basa Bali, ajeg.